Тӗлли-паллисӗр ҫӳп-ҫап пӑрахнӑ вырӑнсене тупса палӑртмалла та йӗрке тумалла. Ҫак тӗллевпе Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ятарлӑ проект пурнӑҫлать. Черетлӗ рейд вӑхӑтӗнче тирпей кӗртекен хастарсем икӗ ҫӳп-ҫап купи тупса палӑртрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳ районӗнчи Тапанар ял тӑрӑхӗнче. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Таса сывлӑш, симӗс курӑк, ҫулла ялта питӗ аван. Тапанар ялӗ пирки ҫапла калама пулатчӗ. Анчах та пурӑнакансем хӑйсен тӑрӑхне ҫӳп-ҫап пӑрахса варалаҫҫӗ. Мӗн кӑна ҫук унта: хут курупкисем, апат-ҫимӗҫ юлашкисем, пахчара пуҫтарнӑ ҫум курӑк, юрӑхсӑра тухнӑ тимӗр-тӑмӑр. Эпир кунта кашни ял ҫыннисемпе пуҫтарса пӗтӗм ҫак этот свалкине пуҫтарса халӗ этот, ну, конечно, пирӗн Елчӗк халь опять ҫӗнӗрен пӑрахма пуҫларӗҫ. Кунта ҫын машинсем кӗресрен это чавма пуҫларӑмӑр. Ну, ҫанталӑк паман пирки туса пӗтереймен, ну, куна малла ҫавӑн пекех туса, ну, чавса пӗтӗм ҫавӑн пек свалкӑна илсе пӗтермелле тесе шутлатӑп. Ял пуҫалӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ҫӳп-ҫапа пуҫтарма ҫынсемпе ятарласа килӗшӳ тунӑ. Анчах та кашни уйӑхра ҫын пуҫне 40 тенкӗ тӳлесе тӑма халӑхӑн 60 проценчӗ кӑна килӗшнӗ. Ыттисем пӑрахмалли япаласем ҫук теҫҫӗ. Хӑйсем вара кил таврашӗнче кирлӗ мар япаласене никам та курман чухне ҫырмана кайса тӑкаҫҫӗ. Ял администрацийӗнче, муниципалитетсенче ӗнтӗ халӑхпа ытларах ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесен мусорный свалкӑсене кунти пек тасатнӑ пулсан та все равно халӑх хӑнӑхнӑ вырӑнах ҫӳрет. Ҫавӑнпа та вӗсемпе ӗҫлемелле, ӑнлантармалла. Контейнерный площадкӑсем паянхи куна ҫуккӑ пулсан мусорный михсемпе те мусорный михсене валеҫсе параҫ администрацисенче. Ҫавсемпе тултармалла и организованно илсе тухса полигона вырнаҫтармалла. Телее, ҫак халӑх йышӗнче ҫут ҫанталӑка упрас текен тирпейлӗ ҫынсем те сахал мар. Анатолий Михайловпа унӑн мӑшӑрӗ ҫавсенчен пӗрисем. Вӗсем ҫӳп-ҫапа тасатса кану вырӑнне ӑсталанӑ. Ҫак мӑшӑр кунта тӑватӑ ҫул аппаланать. Вӗсем ӳркенменнине курса ытти ҫынсем те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсен унта илемлӗ кӗлеткесемсӗр пуҫне концерт лартмалли сцена та пур. Конечно, пример кунта хамӑртан килет. Эпир ҫут ҫанталӑка юратмалла, ҫут ҫанталӑк пирӗнтен пулӑшу ыйтать. Вӑл пирӗн тивӗҫ. Эпир кунта пурӑнатпӑр. Пирӗн кунта мӑнуксен, ачасен пурӑнмалла. Пӗрле кунта ҫак тасатса хитре вырӑн тата пулмалла, ҫакӑн пек вырӑн тумалла. Пӗтӗм ҫынсене поселенинче пурӑнакансене калас килет. Давайте пӗрле пурте пуҫтарӑнса ҫакӑн пек тата, тата хитре вырӑнсем тӑватпӑр. Пирӗн кун пек вырӑнсем тата нумай-ха поселенинче. Тӑван тавралӑха кашниех тасарах, хитререх тума пултарать. Ку ӗҫре Раҫҫейри халӑх фрончӗ пурнӑҫлакан проект та пулӑшмалла. Вӗсен сайтӗнчи интерактивлӑ карттӑра саккунсӑр ҫӳп-ҫап куписем ӑҫта вырнаҫнине кӑтартмалла, фото е видео ӳкерсе унта ямалла. Кашни ҫырӑвах тӗпчесе вырӑна ҫитсе тӗрӗслӗҫ, ҫӳп-ҫап вырӑнне пӗтерме пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.